Алматы қаласында санаторияда жүрміз. Өзіміздің Ассалауму алейкум. Павлодар қаласына бір сәлем. Құрметті достар, мен Алматы қаласында санаторияда жатырмын. Атым Ермахан, фамилиям Ибраимов, олимпийский чемпион. Біздің жалынды сәлем. Талдықорған ба? Павлодар. Павлодарға жалынды сәлем. Рахмет аға. Біздің 2000 жылы Сидней қаласында туымызды биікке көтерген 71 килограмм салмақта олимпиада чемпионы болған Ермахан ағамыз.